Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. 1978 шықәса аԥҵара 6 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵит аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ателерадиоеилахәыра иахыҵит 46 шықәса. Уахатәи ҳдырраҭара анҵамҭақәа руак изкуп аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Рудик Ԥиԥиа. Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит 20-тәи ашәышықәсаан идырӡыз ақыҭа аҵеицәа ргәалашәара иазку аиԥылара. Ашықәс ҳҳәынҭқарраҿы иазгәарҭо аныҳәатә рыцхәқәа ҳахьрылахәу ҳара ҳзы даараӡа игәадуроуп. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра 46 шықәса ахыҵит. 1978 шықәса аԥҵара 6 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵит аԥсуа телехәаԥшра. Ари ахҭыс абзоурахеит ҳажәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Ари аамҭа иалагӡаны аефир акырӡа аҽарҭбааит. Иубаратәы апрограммақәа рхыԥхьаӡара иацлеит, рҵакы ҵаулахеит, техникала аҽарӷәӷәеит. Ателехәаԥшра аусзуҩцәа ҳзанааҭ амш ныҳәа ҳадиныҳәаларазы хаҭала даҳҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иазгәеиҭеит амилаҭ телехәаԥшра ажәлари аҳәынҭқарреи ринтересқәа рыхьчараҿы иааннакыло аҭыԥ. Ҷыдала инаҵшьны дазааҭгылеит иахьа аус зуа инарываргыланы аԥсуа телехәаԥшра ахыҵхырҭаҿы игылаз рааԥсара. Аԥсны Ахада аколлектив агәра диргеит ҳаԥхьаҟагьы излауала аԥсуа телерадиоеилахәыра ацхыраара шаҭаху. Убас ашықәс ҿыц инаркны аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа руалафахәы иацҵахоит. Атема иацылҵоит Нала Чхинџьариаԥҳа. Ԥсыуала, ԥсышәала, аԥсуа телехәаԥшрала игоит аԥсуаа рыбжьы. Егьа шықәса царгьы аԥсуа телехәаԥшра зегь раасҭа иззыԥшу аефиртә аамҭаны иаанхоит аԥсыуа ҩнаҭацыԥхьаӡа. Аԥҵара 6 аԥсуа телехәаԥшра иамшуп. Ҭаацәара дук рҳәо еиқәшәаны ишеицынхо еиԥш ауп ателехәаԥшра аколлективгьы шыҟоу, избанзар, аҩбатәи рыҩны ателехәаԥшроуп. Ус ирыԥхьаӡоит аканал аусзуҩцәа зегьы. Рзанааҭ азы ирымоу агәыбылра бзиабарала иҭәуп. Уи ада изыҟалом гьамала еиҿкаау аԥхара зҵоу адырраҭарақәеи анҵамҭақәеи. Амзараҿы ныҳәозаргьы, ԥсшьара мшызаргьы, ателехәаԥшра амаҵ азура иазыхиоуп есымша. Аҩбатәи аҩныс исыԥхьаӡоит, избанзар, уажәшьҭа 12, 13 шықәса инареиҳаны иҵуеит абра ателехәаԥшраҿы аус зуеижьҭеи, еиуеиԥшым аамҭақәа срыниахьеит. Иҟалахьеит ишаанӡагьы ара, нас, аус ҳуа шаанӡагь ҳанаанхахьоу, иҟалахьеит сҭаацәа, аамҭа исымоу схатә аамҭа, сҭаацәа ирыгырханы сус бзиа избоит азыҳәан сус ианахҭнысҵо саамҭа. Сара схахьы исзаагаӡом сыԥсҭазаара ари нахысгьы ателехәаԥшрада. Шьыжьык сгыланы сызцом иахьа аусура, ицода аусура ҳәа, схы сыхшыҩ схаҿы иҟанаҵы, исгәалашәаӡом абри аҩыза. Есышьыжь сгәы азыҳәоит, даараӡа исҭахуп аусурахь сааларц, исҭахуп иҿиарц аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра еиднакылоит арҿиаратә гәыԥ ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, атехникцәа уҳәа аӡәырҩы ателехәаԥшра аҩныҵҟа еиуеиԥшым аусқәа назыгӡо. Newsroom, абас ахьӡуп ателехәаԥшра бызшәала аинформациатә ҟәша, акорреспондентцәа русура бжеиҳарак ахьымҩасуа русурҭа ҭыԥ. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа, ааԥсарак ҟамҵакәа, зус бзианы издыруа ажурналистцәа амш иалагӡаны еизырго аматериал аус адырулароуп, аефир иахьӡаратә еиԥш. Аклавиатура абжьы харантәила улымҳа иҭаҩуеит, ус ауп ишыҿио ажәабжь бзиақәа. Амш иалагӡаны ҩбызшәак рыла аус зуа акорреспондентцәа шьыжьнаҵы иццакуеит аҭыхрақәа рахь, аредакциа рҿаԥхьа аҵаны иқәнаргылаз анҵамҭақәа рыҟаҵаразы. Аҭыхратә гәыԥқәа русура ҳәаа ақәызҵо Шьазина Аҳәԥҳа аҭел лнапаҿы илкызароуп, еимԥҟьарада зегь мҩасырц азы. Лара лус акырӡа аҵанакуеит аҭыхратә гәыԥ азы. Алик, аҭыхрақәа умоуп асааҭ 15 рзы. Званба 9. Иахьа ателехәаԥшра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, техникала аума, акадрқәа рыла аума, ахырхарҭақәа зегь рыла. Рхыԥхьаӡара иацлоит аусзуҩцәагьы. Акыр шықәса аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит ажурналистцәа ҿарацәа. Нас сара раԥхьаӡа арахь сшааз аоператор иаҳасаб алоуп. Шықәсыки бжаки аус зуит аоператор иаҳасаб ала, ароуп иахьысдырҵаз иара аҭыхшьагьы, ахаан акамера снапаҿы исымкӡацызт. Иара ажурналистика аинтерес сыман, есымша аурыс журналистика сахәаԥшуан, анкьатәи НТВ, Парфенов, Новая газета, Политковская, егьи сзинтересын. Редактор исыдылгалахьан акорреспондент иаҳасаб ала аус зурц. Ԥыҭк ҵӡом аус зуеижьҭеи, уажә ааигәоуп саналагаз, хымз роуп иҵуа, аха нас хәыҷык исыцааиуашәагь збоит, иара аҩныҵҟатәи аусушьагь збахьан, иара операторҵас аус анызуаз. Иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит мышкахьы хынтә, иҳахәаԥшуа, иаҳзыӡырҩуа ауаа. Урҭ зегьы адырраҭарақәа анҭыҵуа сааҭ-сааҭла иазыԥшуп. Ажәабжьқәа инарываргыланы ателехәаԥшраҿы иаԥҵоуп еиуеиԥшым атематикатә дырраҭарақәа, автортә проектқәа. 20 инареиҳаны адырраҭарақәа телехәаԥшрала ицоит: акультура, аҵарадырра, аҭоурых, ақыҭанхамҩа, арлахҿыхратә программақәа, аԥсуа ҭаацәарақәа ӡырызго, агәабзиарахьчара иазку адырраҭарақәа уҳәа ҳтелехәаԥшцәа ргәы иақәшәаша маҷым. Ателехәаԥшра абзиабара зшьаз да иалам, ара аус изымур ҟалап. Сара иазгәасҭарц исҭаху, иахьатәи аамҭазы ауалафахәы усҟак ишыҳаракымгьы, ҳусура ахаҭа, ателехәаԥшра аусура еснагь ицәгьан, ицәгьоуп, уи нас зегьы еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳколлегацәа рхы-рыԥсы аҭаны, гәык-ԥсыкала рус иазнеиуеит. Ари даара имариам усуп, ателехәаԥшра аколлектив имариам организмуп. Иҟоуп зны-зынла ҳҳәоу анеиқәымшәогьы арҿиара аганахьала, ҳгәаанагарақәа анеиқәымшәогьы, аха еснагь акы ҳазааиуеит, избан акәзар, зегьы хықәкыс иҳамоу, аинтерес зҵоу апродукциа ателехәаԥшҩы изнагара, аус заҳуа ателехәаԥшцәа рзоуп. Хазы игоу аканалк аҳасабала аус ауеит есышьыжь аефир ахь иҭыҵуа адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла». Имырхьаакәа шьыжьнаҵы ацәашә алыҵхуа, амра шықәыԥхаз аԥсуа телехәаԥшраҿы ицәырҵуа адырраҭара ахәаԥшцәа рацәаҩны иамоуп. Аԥсуа телехәаԥшра ажәытәи аҿатәи аус зуа иахьа уажәраанӡа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит, ишәыдаҳныҳәалоит. Еснагь аидеиа ҿыцқәа шәызцәырҵлааит. Арыцхә аԥҵара 6 ателехәаԥшразы акраҵанакуеит. Аԥсуа телехәаԥшра аҟаларазы ҳмилаҭ акыр иуадаҩыз амҩа ианысит. Қырҭтәыла имҩаԥнагоз аполитика ҳмилаҭ аҿиара иаҿагылон. Ус еиԥш иҟаз ақәԥарақәа ирылҵшәаны ииит аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 46 шықәса ахыҵит. Аныҳәа аҽны, рхы иҭамкәа, ргәы иҭамкәа, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аколлектив дырҭааит. Иара гәык-ԥсыкала ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа. Шәааира ҳаигәырӷьоит ҳтелехәаԥшра амш аҽны. Ари аколлектив, Аԥсны аколлективқәа иаарылукааша, хыԥхьаӡарала мацара акәым, 161 ус руеит араҟа. Рџьабаала, рлагалала, даараӡа зус бзианы издыруа, аҩаӡара бзиа аҟынӡа зпрофессионализм назгахьоу рацәоуп, аиҳабыратәи абиԥара, аус руеижьҭеи урҭ акрааҵуеит, ателехәаԥшра анхацдырка инаркны убри аахижьҭеи аус зуа ыҟоуп, аха уажәы иааҳаҵагылеит аҿар маҷымкәа, агәыӷра бзиақәа рыдаҳҳәалоит. Русушьа бзиоуп, рхәыцшьа бзиоуп, арҿиара аус ирылшартә иныҟәыргартә иҟоуп. Бзиала шәааршәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Ирина Шоҭа-иԥҳа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, ҳәара аҭахума, 46 шықәса раԥхьа еиҿкааз аус даара аус ӷәӷәан, даара аус ӷәӷәан аԥсуа милаҭ ҳзыҳәан, избан акәзар, ҳара иҳауит аҭагылазаашьа, аиаша аҳәара, аԥсуа телевидение даара аус зуаз ирбаз аџьабаа дууп, уи ашьҭахь хара имцакәа аҭагылазаашьақәа иуадаҩыз ҟалеит ҳҳәынҭқарра азы, ҳмилаҭ рзы, есымшагьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ирҳәарызеи ҳәа ателевизор ҳахәаԥшуан, аиаша анажәгон, иахьа уажәраанӡагьы убри шәаҿуп, шәара шәпрофессиа имариам усуп, сара ажурналистцәа уажә ирацәахеит, аха сара усоуп сшааӡо, ишыздыруаз убыс акәын, усоуп иахьагьы ишызбо. Ажурналистика раԥхьаӡа аиаша дадгылароуп, аиаша иҳәароуп, аиаша наигароуп азритель иҟынӡа. Сара иахьынӡеилыскаауа, шәара шәколлектив зҿу убри ауп. Аинформациа аганахьала шьоукы апропагандахь ииасит, адезинформациахь ииасит. Уи иашаӡам. Аха аҳәынҭқарра изы, ҳмилаҭ рзы даара ихадоуп, аиаша рбар рҭахуп. Адныҳәаларақәа рышьҭахь Аԥсны Ахада ателехәаԥшра аусушьа гәеиҭеит, иблала ибеит астудиа ҿыцқәа, аефир злеибарку, анҵамҭахь иҟарҵо уҳәа ак бжьамыжькәа зегьы гәеиҭеит. Ҳаамҭазы ателерадиоеилахәыра анапхгара рыгәҭакқәа рацәоуп, аусурақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроект ҿыцқәа раԥҵаразы, адырраҭарақәа реиҿкааразы, иахәҭоу техникала ҳаиқәыршәаразы, астудиақәа реиҭашьақәыргыларазы. Ателехәаԥшраҿы аус руеит 100-ҩык инреиҳаны. Урҭ зегьы ацәгьа еиԥш русеицура иалҵшәоуп есыҽны, есыуаха ҩнаҭацыԥхьаӡа иззыԥшу адырраҭарақәа. Шәыҟаз есымша Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Гәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Аԥсуа телехәаԥшра аԥҵарамш инамаданы аколлектив дрыдныҳәалеит. Амилаҭ телехәаԥшра аиҿкаара ари асовет аамҭазы аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалҵшәоуп. Зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку акымкәа ажурналистцәа рабиԥарақәа иахьагьы инеимда-ааимдо рхықәкы хада иазнеиуеит ихьыԥшым, идемократиатәу аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Александр Анқәаб аԥсуа телехәаԥшра арҿиаратәи аинженер-техникатә усзуҩцәеи рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Атәылахьчара аминистрра анапхгара аԥсуа телехәаԥшра аколлектив рзанааҭтә мшныҳәа рыдырныҳәалеит. Ателехәаԥшра ауаажәлар рыԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Уи амаҵ зуа, есымша акрызҵазкуа ажәабжьқәа рылаԥш рхуп. Игылоуп атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рыгәҭаны. Арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны ишьақәгылеит апрофессионализм ҳарак злоу аколлектив. Уи аҳаҭыр есааира ишьҭыҵуеит. Иара убас уаҩ деигәырӷьаратә иҟоуп ари аиҿкаара аҩныҵҟа аҿар реиҵагылара. Ҳара гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абџьар шьҭыхны Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаазгаз аветеранцәа ахьышәхамышҭуа азы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Анаҩстәи ҳанҵамҭа изкуп аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Рудик Ԥиԥиа. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага хьаҳәа-ԥаҳәа ҟамҵакәа Тҟәарчал ақалақь аҿы еиҿкааз агәыԥ «Ласточка»-ҿы иабџьар шьҭыхны деибашьуан. Уи ицеибашьуаз ирҳәоит иқәра шыҟазгьы ахы дшазцоз, аԥсуаа аиааира шыргоз азы гәыҩбара шимамыз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Рудик Ԥиԥиа 52 шықәса дырҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз. Ари ажәабжь хлымӡаах заҳаз Аԥсны аҵеицәа иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл ахьчаразы рҽеидыркыло иалагеит. Тҟәарчалаа рҵеицәагьы ирымаз рышәарыцагатә бџьарқәа шьҭыхны агәыԥқәа реиҿкаара иаҿын. Рудик Ԥиԥиа ицеибашьуаз иргәаладыршәоит аханатә иара абџьар шимаз, уи аашьҭыхны аибашьцәа еиҿыркааз агәыԥ «Ласточка» дшалалаз. Еснагь зегь ҳаԥхьа дгылан, аибашьраҿы аԥышәа змамыз аҿар ирабжьеигоз рацәан, игәыцҳа фыруан, зегьы дҳаиҳабын азы дед ҳәа иаҳҳәон, игәалаиршәоит Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа. Военкомат акәша-мыкәша ҳаизон, абџьар ткыз зегьы машьынак иҩақәԥалан, Баслахә иалалеит, ани иалалеит, Кәтол ҳаибарҩуа амашьынақәа ҳрықәтәан, ус аиҿкаара аусқәа зегьы еиҿкааны иҳамаӡамызт. Нас мызкы ашьҭахь аиҿкаарақәа ҟалеит дасу ешьарала иаҳа еибадыруаз, еизааигәаз рыла Баламут ҳәа иарҳәон, Ԥиԥиа Валера. Убри дара ешьара аԥиԥиақәа, нас иалахәу аҩызцәа, саргьы урҭ дара срылахәуп, еиҿаҳкааит агәыԥ. Нас уаҟа аԥхьа имаҷҩын, нас абџьаргьы маҷны иҳаман. Нас еизҳауа, еизҳауа, 140-ҩык, 160-ҩык рҟынӡа абаталион ахь ҳкылсит. Аибашьра ацәаҳәа иалхны аҭаб иҟаҵаны ҳҭатәаӡамызт. Иахьҭартәыз абри аучасток абра игатәуп, Аҭароума, Халдабоума, егьирахьоума. Аибашьра иалагаанӡагьы Аԥсны аханҭаҩынҭарақәа аныҟаз Рудик Пипиа иџьабаақәа рацәан, рҳәоит иҩызцәа. Иара ҳгәы каҳмыжьырц азы еснагь аиааира ааигәахоит ҳәа ҳаиҳәон. Ахы иаҿалоз аԥсра алакҭа акырынтә иҭаԥшхьаз Рудик Пипиа иеиԥш иҟаз агәымшәақәа ирыбзоураны ауп иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхартә алшара зҳамоу ҳәа азгәарҭон иҩызцәа. Аҳәынҭқар игвардиа ҳәа иашьҭан аиҿкаара ианалагоз, Тҟәарчал ус анротак аиҿкаара нап аркын, убри напхгара азиуан Гиви Адлеиба, Амиран Ахсалба, Амиран Кәарҷиа, Лаврик Амқәаб, убас ирацәаҩын аҷкәынцәа, иара Рудигьы убраҵәҟьа днанагоит, убраҵәҟьоуп ҳаибадыррагьы хаала, саргьы сқәыԥшын, ус 26 шықәса ракәын исхыҵуаз. Аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵан, убысҟантәи аамҭа азыҳәан аԥхьаҟа ишцатәыз аиааира, аибашьра шыҟалоз ҩашьара ыҟаӡамызт, иаргьы қәрала дмаҷӡамызт, 45 шықәса иҭагылаз, уи ҟалон џьара акҿаҩра ус, ақыҭа уск егьи џьара напы аиркыр, аха гәымшәаӡакәа бжьы ҭганы аҷкәынцәа дҳалагылан, иуаҩра, иламыс, иааӡара раӡан, аиаша шәасҳәоит, иԥсуара даара иҵаулан, ихымҩаԥгара зехьынџьара кажьра ахаан илубалаӡомызт. Игәы ҭганы аҷкәынцәа дрылагылан дынцәажәон, егьа угәы цаны ашәарҭара ыҟазаргьы, аибашьра ҟалаанӡагьы иҟан аҩыза ашәарҭарақәа, џьара акы ҟалозаргьы, ара ҳаами ҳәа абас ԥхьагыланы, абас ҳаԥхьаӡон иара иқәра шмаҷмызгьы. Рудик аибашьра данца иҷкәынцәа ҩыџьа Ерики Гарики раб ишьҭалеит. Ерик усҟан 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, иаб дивагылан деибашьуан. Гарик даҽа гәыԥк аҿы дыҟан. Рудик иқәра злаҟаз ала, атыл аҿы даанхар алшон, аха иара еиликаауан аиааира аагаразы аӡәк еиԥш зегьы еидгылар шакәыз. Тҟәарчалаа рҵеицәа злахәыз агәыԥ «Ласточка» ажәыларақәа зегьы рҿы рхы аадырԥшуан. Аидысларақәа раан ирываршьаауан рҩызцәа, иҟан ахәцәа. Зынӡа иуадаҩыз аамҭақәа рзы жәаҟәыӷала аибашьцәа ирацәажәоз Дед иакәын, иргәаладыршәоит аибашьцәа. Ас еиԥш ирацәаҩны абџьар ақәра змаз иркӡамызт арахь ҳара ҳганахь, уажәы Восточный фронт иуҳәозар, иара убыс аҳәсагьы имаҷны, хәҩык-жәаҩык рҟынӡа ракәын абџьар зкыз. Еиҳарак аҿар ракәын ус иҟан. Аха ари иара агвардиа далан, абџьаргьы иман. Иаразнак ибџьар има авоенкомат аҿы дааит, актәи амш инаркны аџьабаа ибеит, мышкы дымтәаӡеит абри ахаҵа. Ихәыҷқәа, аиҵбы 16 шықәса ракәын ихыҵуаз. Убригьы аиҳабгьы аиҵбгьы иаангылом, иҟасҵари, иҳәеит, ахәыҷқәа ицны данааи, ушьҭа уцаны уԥҳәысгьы даага, наҟ аҩны ашә аҵәымӷ алаҵан иаркы ҳәа ихәмарны ус иарҳәеит. Абри џьара даашьо, ихы ԥхьаикуа, ма дагхо ҳәа аибашьра цанаҵы мышкы џьара дымтәеит. Иӷәӷәаны иџьабаа дууп Аԥсны иахьа иҳамоу аиааира. Это был действительно самый старший у нас, но при этом настолько он шустрый был, активный был, он никогда не было, мы за ним даже не успевали. Всегда был в хорошем настроении, всегда даже вот тяжело что-то, он мог шуткой чем-то разрядить ситуацию. Я хочу сказать, что он был настоящий патриот, достойный сын своей родины, нашего города. Мы его все любили. 31 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа ргәаларшәара рцәыуадаҩуп урҭ ирылахәыз. Аамҭа ықәҳа ицоит, аха ҳара ҳҩызцәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара еснагь иҳацзаауеит. Урҭ рыхьӡ наунагӡа акашәара ақәлом, рҳәон рҩызцәа ргәалашәо аибашьра ветеранцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араион, Тҟәарчал ақыҭа арыцҳара ҟалеит. Амца ацраланы иблит ҩеихагылак иҟаз Ҟәарҷиаа рыҩны. Аамҭа кьаҿк ала амца рацәаҩцәа шаазгьы, аҩны иалаблит аҭаацәара ду ирымаз ирыхӡыз зегьы. Ахра Кәарҷиа Индира Бигәааԥҳаи абри аҩнаҭаҿы ирааӡеит хҩык ахшара. Анхацәа ирзануп арахә, аԥсаатә, иаадырхуеит ауҭраҭых, ажәакала, инхоит, инҵуеит рхатә џьабаала. Аҩн дугьы аргылара анаҩс иахәҭоу ҩны маҭәала аибыҭара рылдыршеит махәҿала еицхырааны, аказы аӡәы имыҳәаӡакәа. Аҷкәын агәыбжьанытә ааигәа аҭаацәара аԥиҵеит. Аҭаацәа ачара рҽазыҟарҵон. Еиныргалеит аҩны маҭәа ҿыц, аха еизганы идыргылартә изыҟамлеит. Иаалырҟьаны амца зкыз аҩны, еимгеимцарак иалагӡаны, иалаблит Кәарҷиаа рҭаацәара рнахандеи зегьы. Шьыбжьон абра аԥацхаҿы аԥшцәа рҳәара саҿын, нас каамеҭк ҩызгьы-ҩызгьы полчаса аҩныҵҟа сааҩналеит, ахәыҷқәа аҟан, ицеит, аха Тҟәарчалнӡа ҳцоит, ари егьи еиҵбы абарахь, нас арахь дындәылҵит, аԥшцәа рҳәара ҳәа сахьнеиз. акәҷарақәа ӡрысҭоит ҳәа, абас нечаянно сахьаадәылҵыз. Сыԥшызар, абри аҩыза алҩа еивлаҳан Тушана, сыҳәҳәеит, дамеи, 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 нас сҭҟьеит, пожарный, шәаԥхь сшәыҳәоит, пожарный ҳаблит ҳәа сыҳәҳәо, нас уа скаҳаит, уи акәхеит. Абылра зыхҟьаз макьаназы еилкааӡам, аха заатәи алкаақәа рыла аҩны амца акит афымца цәаҳәақәа ахьеидысуаз аҟынтә. Арыцҳара шыҟалаз азы иаразнак адырра ҟаҵан араион абылра аҽацәыхьчаратә ҟәшахьы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иааит амца арцәаратә машьынақәа ҩба, аха абылра амҽхак арҭбаахьан, амца рыҩналахьан ауадақәа зегьы. Убри аҟынтә идырцәартә еиԥш алшара зыҟамлеит. Пожарный оума, аратәи аҷкәынцәа роума, урҭ аџьабаа ирбаз, ҩ-пожарник рҽырыԥсахуан аӡы, убасҟак рҽыԥсахны иныҟәон, иамуит, ана иакуан, ана иакуан, ана иакуан, иамуит, ирызмырцәеит. Даара аџьабаа рбеит пожарникцәа рахь, ирласынгьы иааит, аха са исыздырам, аспичка еиԥш ишԥеибаки минуҭк, са исыздырам. Изыхҟьаз ҳәа ирҳәо? Сыздырам, аҽны. Алашара ыцәон, иакуан, ицәон, иакуан, са изҿыз са исыздырам. Араҟа изларҳәаз ала, арыцҳара иақәшәаз дырҭааит араион ахада Исидор Дачиа. Иара иақәиргәыӷит цхыраарада ишнымхо азы. Агәылацәа ракәзар, ирҳәоит даргьы ирылшо ала ишырхаҵгыло абылра иақәшәаз. Анапхгаҩгьы дыҟан, цхыраара иҳалшо зегьы ҳшәыдгылоит иҳәеит, иаҭаху ҳҩып, аиҳабыра аиҵбыра рахь ацхыраара ианаҳалшо ак шәықәҳархом, ҳамч зықәхо ҳауп ииҳәаз, нас уигьы ацәгьа иҳәама? Ауаҩы нас абас агәаҟра данақәшәалак уи ицхраарами, ахәыҷқәа адәахьы инхеит, ара агәылара ҳаннеин ишьҭалоит, шьыжьымҭан арахь иааиуеит, абра иҟоуп, ԥацха ҩнатәоуп, аԥша ҩнашәшәы. Ана мцак еиқәуҵеит ҳәа иузырԥхом, аҭаца хәыҷ дыҟоуп, аҷкәынцәа ыҟоуп, иара аԥшәма ихаҭагьы абра нас акы дацрыхар, рахә ыҟоуп, рышәахә ыҟоуп, зегь кажьны узцом. Абас ала, еиқәгәырӷьо ҩнаҭак еицыҩназ аҭаацәа ду минуҭқәак рыла хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Алиас Корсаиа, Зоро Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Леуарса Кәыҵниа ихьӡ зху Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит 1937–1940-тәи ашықәсқәа раан идырӡыз ақыҭа аҵеицәа ргәалашәара иазку аиԥылара. Уи еиҿылкааит ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа. Ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа 45 шықәса ҵуеит Аԥснынтәи арепрессиақәа ирықәыршәыз ирызку аинформациа аизгара даҿуижьҭеи. Ари атема иазкны иҭлыжьит ашәҟәқәа ҩба. Анаҩс акьыԥхь абеит ахԥатәи ашәҟәы «Иаҳхамышҭроуп еиҭаҟамларц» захьӡу. Ари ашәҟәы аҟны жә-қыҭак рҟынтә аԥсуа ҵеицәа арепрессиақәа ирықәыршәыз рҭоурых анылеит. 1980-тәи ашықәсқәа раан телехәаԥшра алахәыла аиҳабы Шамил Хәсеин-иԥа Ԥлиа илыдиҵаз адҵала далагеит раԥхьаӡа абри атема аԥшаара. Уажәы, нас, лара ҳара ҳқыҭа абра иануп азыҳәаны, ҳара ҳаинициативала абри аӡыргарагьы, нас, ашәҟәыҩҩы лԥыларагьы еиҿаҳкааит. Аҭара ақыҭантә арепрессиа ашықәсқәа раан харада ахара рыдаҵеит 20-ҩык, урҭ рахьынтә быжьҩык ашьа рықәҵаны иҭадырхеит, даҽа быжьҩык рҭоурых иахьа уажәраанӡа еилкааӡам. Абахҭақәа рҟнытә ихынҳәит хәҩык, аӡәы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны дҭахеит. Абасала, 20-ҩык рҟынтә арепрессиа иалаӡит 15-ҩык. Зегь раасҭа Аҭарантәи агәаҟра иақәыршәыз Кәыҵниаа роуп. 10-ҩык аижәлантәқәа харада ахара рыдҵан. Ари ашәҟәы аҵарауаа рзыҳәаны даараӡа акыр зҵазкуа цхыраагӡоуп. Ари архивуп. Абра иҩу аматериалқәа дарбан, абри диссертациак, ҭоурыхҭҵааҩ диссертациа сыхьчоит ҳәа далагозар, иаартны данаԥхьалак, иҩыр илшоит. Насгьы иара аҩаӡарагьы ирҭон. Сара исҳәарц исҭаху, методологиа аганахьала, ари аҵакы змоу шәҟәуп. Катиа, иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп. Абри иӷәӷәоу акәаԥ азҵаз бара боуп. Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы «Иаҳхамышҭроуп еиҭаҟамларц» еиднакыло ахҭысқәа зегьы архивтә анҵамҭақәа инарҷыданы изгәалашәо ауаа ашаҳаҭра рзыруит. Ашәҟәы даҽазныкгьы иаҳнарбоит аиашара, ақьиара, аамсҭашәара, аиааира шаго, знымзар-зны ишцәыргахо аамҭа иаҵәахны иамаз ахьӡқәа. Автор иҭлыжьыз арепрессиа аамҭақәа ирызку ашәҟәқәа харада ахара зыдҵаны ирӡыз, иҭархаз рабиԥарақәа рзыҳәан баҟак ирзаҩызоуп. Ҩнаҭацыԥхьаӡа инанагоит ирӡыз ауаа ирыхҵаз ахьӡ, жәлар рыӷӷа шырхыху шьақәзырӷәӷәо афактқәа, архивтә документқәа, ауаажәларра ргәалашәарақәа. Ари аҭоурыхқәа реидкыларақәагьы ус имариаӡам. Ақыҭақәа рылаланы аӡәаӡәала рҭоурыхқәа, рҭаацәа рыԥшаара. Ҳара мацара шаҟа бҳашьҭазгьы здыруеит, шаҟа џьабаа ббалазгьы здыруеит, иҭабуп идуӡӡаны. Ҭоурых дууп абри ашәҟәы ҭлыжьыз. Ари архивуп. Ари ҭоурыхуп. Харада хара здырҵаз рыхшара рмаҭацәа ашәҟәы рнапаҿы ҳамҭас ирыҭан. Аҭаацәақәа зегьы ирҳәон ари ашәҟәы реабилитациак иаҩызоуп ҳәа. Сара хҭысла издыруаз сҳанду лҟынтә иҳаҳауазоуп, нас уи ашьҭахь ҳанацәа, сан, сан лаҳәшьцәа. Абри есқьынгьы иашьҭан, исгәалашәоит ишгәырӷьоз ареабилитациа ашәҟәы Верховный суд аҟынтәи ианаарга. Даара гәыблыла иҩуп, иара убас ҟазарыла иҩуп, аиаша азыҳәан сара сабду итәы, нас шәаргьы шәанаԥхьо жәбап, санаԥхьоз абри ҳанацәа иҳарҳәоз, вот, убас илылшеит абри ашәҟәахьы аиагара аԥсы хаҵаны, дара абарҭ ианаҳзеиҭарҳәоз ахҭыс еиԥш исзыԥхьаз хҭысуп. Екатерина Бебиаԥҳа илҳәеит архивтә материалқәа реизгараан еснагь адгылара шлырҭоз арепрессиақәа раан ирӡыз рҭаацәа. Абри ауаҩ ирлас-ырлас исеиҳәалоит сара. Ҳабдуцәеи бареи шәхала шәеизынхазшәа збоит ҳәа. Изхиҳәаауагьы, нас 37 анбаҟаз, заҟа шықәса ҵуазеи? Изхашҭхьоу рацәаҩыми, аха абри исхамышҭкәа сахьаҿу, сгәы ҭызго исывагылоу арӷьажәҩан еишьаҵас исывагылоу иоуп Лев Константин-иԥа. Иныруеит ари арыцҳара дуӡӡа. Иара иабду Мықә Елҟан-иԥа Кәыҵниа еихсны дшьын. Убриаҟара ииашамкәа аԥсҭазаараҿ ирхыргеит ҳабдуцәа абра, нас ҳара зегьы Аҭара иалҵыз жәлак еицаҳхамзаргьы, ҳара зегьы шьала-дала еилархәу ҳауп. Урҭ ртәы аҳәара даара ихьанҭоуп, абри бара бгәы иҵганы, бцәабжьы иаласны иҟабҵо азыҳәан бҿаԥхьа схырхәоит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа иҭыҵхьоу Аҭаратәи абжьаратә школ ҳамҭас иалҭеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа инхо аӡәы арҩашьыгатә маҭәашьар рацәаны идырбалеит. Абри атәы ҳәоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭаҿы. Аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥ Приморск аҟны Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан автомашьына Honda Fit, Аҟәа инхо 1994 шықәса рзы ииз Агрба Инал Рауль-иԥа зыԥсҟы икыз. Закәан шьаҭада зымазаара азин ыҟам амаҭәашьарқәа рыҟамзааразы ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥгаз атранспорт агәаҭараан Агрба инапала ицәыригеит амашьына аидара аҭаҵарҭа аҭыԥ аҟны закәан шьаҭада иаахәаны, иара ишиҳәаз ала, ахатә хархәаразы иҵәахны имаз амаҭәашьар. Иԥшааз аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны игәаҭан, уи ишьақәыргылан арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис шакәыз. Акапан акәзар, 19 грамм инацны иҟан, ари ирацәоу рахь иаҵанакуеит. Ацәгьоура зеиԥшроу азгәаҭаны, Инал Агрба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иара аусҭҵаара мҩаԥысуан, аҵаҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр Алықьса Гогәуа ироман «Ас ду» ала иқәыргылоу аспектакль аԥхьарбара аҽазыҟанаҵоит. Ақәыргылаҩ Мадина Аргәын ароман ашьаҭала апиеса давторуп. Занде Какалиа асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ Надар Ҵәыџьба, акомпозитор Ҭемыр Агрба. Апиесаҿы арольқәа нарыгӡоит 16-ҩык актиорцәа, урҭ рахьтә ҩыџьа ааԥхьара рымоуп. Ақәыргыламҭа аԥхьарбара ҟалоит абҵарамза 12-и 13-и 15-и рзы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар анырра анаҭалоит аладатәи иааиуа мраҭашәарантәи аҳауа лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 7 градуск ыҟоуп. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аҳаир қәыӷәӷәара шыҟац еиԥш иаанхоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, ҽынла 13, уахынла 2 градуск рҟынӡа ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, амш шәжьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 12, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, зегьы реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 12, уахынла 7 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, аԥшаласрагь маншәалоуп, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара аҽаԥсахоит, ҽынла 12, уахынла 6 градуск ыҟоуп, амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 11, уахынла 8 градуск рҟынӡа. Аҳаир қәыӷәӷәара 80% рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауала, ҽынла 13, уахынла 7 градуск ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра 1-2 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Аҳаир қәыӷәӷәара аҽаԥсахуеит, аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Макьаназы абри ауп ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.